Шайн шеконаш эгначу нахаца нохчийн Ӏедалхоша лелош йолу политика цхьа бахьана хила тарло гӀаттамхойн могӀарш дузар, аьлла бакъоларъяран «Мемориал» центро Нохчийчуьрчу Серноводск кӀоштахь дӀаяьхьначу леринчу операцех дуьйцуш. Цигахь вийна Борчашвили Рустам а, Байдулаев Казбек а тӀемалой бара аьлла дӀахьедира нохчийн Ӏедалхоша. «Мемориал» информацица, 2008-чу шарахь дуьххьара лаьцна хилла Байдулаев шен 20 шо долчу хенахь. ШолгӀа 2009-чу шарахь лачкъийра иза, боху бакъоларъярхоша. Кхелехь ма-дарра дийцина хилла Байдулаевс шена тӀехь ницкъ барх а, шозза боцу бехк тӀелацийтарх а, иштта ша хьийзорах а. Ши шо хан кхайкхийра цунна набахте яккха хетахь. ТӀаьхьо бух а боцуш бехке вира иза 2014-чу шарахь гӀуран-беттан 3-чу буса Соьлжа-ГӀалахь гӀаттамхоша тӀелатар дича. ТӀаккха дагийра Янди-КӀотара цуьнан да-нана а чохь дехаш хилла цӀа, доьзал махках бала дийзира. Цхьа а шеко яц, пачхьалкхо къийсам латто безаш бу терроризмца а, гӀаттамхойн тобанашца а, аьлла хета «Мемориал» кхеташонан декъашхочунна Орлов Олегна. Амма и къийсам шога, низамийн гурашкахь дӀабахьа безаш бу. Ӏазапаш, нах лечкъор, къайлаха латто набахтеш, тӀемалойн гергарчу хӀусамаш ягор, къайлаха лелачу тобанхошца Нохчийчохь латточу харцоно эххар террорхойн база шорйо. Вайна гуш ду иза Байдулаев Казбекан кхолламан масалца, аьлла Орловс. Нохчийчуьрчу Ӏедалан органашкахь болх беш хилла исс стаг мукъаваьккхина даржехь, хаам бо мехкан прокуратуро. Бинчу талламашкахь къаьстина и нах даржашкахь хила бакъо йолуш ца хилар. Ӏедалан хьукматашкахь болх бечунна оьшу я квалификаци, я зеделларг, я дипломаш доцуш латтош хилла уьш хӀинццалц схьа. Балхара ваьккхина цхьа хьаькам, бизнес лелош цхьаьна хилла, ткъа пачхьалкхан куьйгаллехь гӀуллакх деш волчунна магош дац Оьрсийчоьнан низамаш, коммерци лело. Оццу юкъа Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен ваша ву аьлла тӀеэцначу Кадыров Виситех, Пиганов Викторх, махкарчу Роспотребнадзоран куьйгалхочун гӀовс вина. Нохчийчоьнан премьер-министро Хучиев Муслим вовзийтина иза коллективана. Ӏаламат кӀоргера Ӏилма долуш, компетенци говзанча ву Кадыров Висит. Еххачу заманчохь мехкан урхалхочун тӀедахкарш жоьпаллица кхочушдеш схьавогӀуш ву иза, боху Хучиевс. 31 шо ду Кадыров Виситин. 2009-чу шарахь Москвара Суворовн тӀеман доьшийла чекхъяьккхина цо, иштта Плехановн цӀарахчу экономикан университетехь доьшучуьра Нохчийн пачхьалкхан университете сехьаваьлла юриспруденцин говзалла караерзо. 2013-чу шарахь дуьйна Кадыров Рамзанан гӀоьнча вара иза.